Gassama Jabi. Gassama, Gassama. Dabo, tumbol. Kontaan. Alhamdulillah. Kontaan. Dégg. Kontaan. Efo. Assalamu alaikum. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ kotenke doroŋ, Kamara Bah Officiel lem. M be a fo la ali ye ko wulaaroo be ɲaadii, ka ali ye a je ɲaameŋ doroŋ, bii fanaŋ n naata Pipeline daameŋ to, keta Bah Ousainou Darboe la ofisoo to ti. Badibu Suwareh kundankoolu bii wolu le naata futa Yakumba Jaiteh ma. Badibu Suwareh kundankoolu wolu le naata futa Yakumba Jaiteh ma, a niŋ a faamaa meŋ keta Ousainou Darboe ti. I la sinkaŋo mu meŋ ti wo lem doroŋ ka naa futa ka Yakumba Jaiteh muta baa ti, bii wo keesonoo wo le be keeriŋ Pipeline jaŋ. Woto a nte feŋ wo feŋ ke la doroŋ fo ka atolu jiibeelilaalu niŋ lamoyilaalu, ka ali tentu ka ali jayi. Ka a fo ali ye ko ali ka n na video meŋ fanaŋ seeyaa, n ka kontaani a la baake le. Bari m be ali bula la doroŋ, Badibu Suwareh kundankoolu bii i ye meŋ soto, i faŋo si a dantee moolu ye muŋ ne mu i la naakuŋo ti Pipeline saatee kono. Woto m be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, fo waati doo, inshallah. Bagaasoolu fanaŋ, mashallah, ŋa bagaasu kutoolu soto jaŋ bii, meŋ ye a loŋ ko Fat Dabo Jobarteh, wo le ye bagaasoolu doolu kii naŋ Kamara Bah Officiel. Woto ite Fat Dabo Jobarteh fanaŋ, m be a fo la i ye ko abaraka baake, n kontaanita i la kuwo la le. A bota daameŋ to doroŋ, Ala maa a joo seyoo sooneeyaa la jee. Jamaa jamaa ye naa jee, Ala kana jee fankaasoo ɲiŋ, Ala kana a naasi. Woto atolu lamoyilaa doroŋ, m be ali bula la doroŋ, ali ye lamoyiroo ke, Badibu Suwareh kundankoolu ye meŋ soto ali ye. Ko n ka a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, Fat Dabo, a ye leŋsoolu naa fee naŋ Kamara Bah Officiel, bari a ye sitigoolu naa fee, bagaasi jamaa jamaa, niŋ n ko m be i fo la jaŋ bii, n te a baŋ noo la saata la. Bari ko n ka a fo Fat Jobarteh doroŋ, Fat Dabo Jobarteh, abaraka baake, n kontaanita i la kuwo la baake le. N kontaanita ali la kuwo la baake baake. Bari ko n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, ka Madi Kinte fanaŋ, kabiriŋ kunuŋ doroŋ a be n call la, a be messageolu send. Madi Kinte fanaŋ, m be a fo la i ye ko abaraka baake i la kata kuwo la. Ŋa i loo dulaa je le niŋ i naata UDP la karoo la, ŋa ali loo dulaa je le. Waaye diaspora muumeo doroŋ m be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, ali la kata kuwo warata baake baake le. Bari comme n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, moo wo moo ye a loŋ doroŋ i ka ntolu Kamara Bah Officiel sembentuyaa, m be a fo la ali ye ko abaraka baake baake. A maŋ daŋ Fat Dabo Jobarteh doroŋ na, moo jamaa le bi jee le mennu ye a loŋ ko i ye bagaasoolu dii Kamara Bah Officiel. Bari jamaa fanaŋ bi jee i buka paree ŋa i toolu fo. Woto atolu mennu maŋ lafi ŋa ali toolu fo fanaŋ, ŋa a fo ali ye ko n hakkiloo be ali kaŋ ne, bari ka a fo ali ye doroŋ ali abaraka baake. N kontaanita baake le. Ko n ka a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, UDP be teŋ ne. Doo ka jaŋ muta le, doo ye jaŋ muta. Mennu be diaspora, wolu be i la koota ke kaŋ, bari mennu fanaŋ be Gambia jaŋ, a maŋ fondinkee soto, a maŋ musu soto, a maŋ kee soto, moo bee be i taa ke kaŋ, inshallah. Ali ye a je ɲaameŋ, Babu, n si ŋa ate fo la fo. Woto m be micro pass la ɲaato fo ɲaato domandiŋ. Bismillahi rahmani rahim. Janniŋ m be duŋ na kuu wo kuu kono, ŋa salatul ala nabiyo taa, ŋa duwaa. Bisimillahi, salatul ala nabi. وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Ŋa a fulanjaŋ koteŋ. بسم الله. اللهم صل على، اللهم صل على، اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ali ŋa a sabanjaŋ. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Ala baraka baake, kabiriŋ n salita kiilaa ma ŋa duwaa ke. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Delegationo moolu mennu naata puru ka Honorable Yakumba Jaiteh muta baa ti, mennu mu Badibu Suware kundankoolu ti, n be ali bee kontoŋ na, moo wo moo i too kendoo niŋ i kontoŋ senuŋolu la, n be a fo la ali ye ali bisimilaahi. His Excellency, the next President of the Republic of the Gambia, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe la ofisoo to. Bayiri siyo meeta, taa dulaalu be siyaariŋ party leader bulu, a maŋ ke moo ye kumpoo ti i be futa kaŋ moolu ma. Wo la detoo kamma, n se diyaamoo sutiyandi. N be kumandiri ke la moo fula la, mennu be bo la naŋ Suware Kunda karoo la, mennu si siloo dantee. I naakuŋo mu meŋ ti, bari i si a kata, siloo be dantee la ɲaa wo ɲaa, a sutiyaata ɲaameŋ, wo le be diyaa la n ɲe. A maŋ ke komeŋ n maŋ lafi ŋa diyaa siijaŋ ŋa mee, bari party leader fanaŋ ye latewo le soto, a ɲanta ka taa dulaalu to. Ali la kuwo le ye a tinna a be siiriŋ jaŋ ka ali batu, aniŋ puru ŋa ali lamoyi ali be meŋ fo la. Wonto wo kamma, n be ali la sila ɲaatonkoo, niŋ a be jaŋ, n si a kumandi, a ye kuma fo ali la beŋo to, aniŋ ali la daliiloo meŋ ye ali sii jaŋ, Suware kundankoolu, Ala sawoo, Annabi sawoo, ali sawoo. Assalamu alaikum. Jamaa moolu bee, n be ali kontoŋ na. Ali too aniŋ ali kontoŋolu la. Nte le mu Dembo Kinte, n bota Badibu Suware Kunda, bari n be siiriŋ Kombo Lameŋ. Suware Kundankoolu la naa jaŋ daliiloo, a sababoo mu meŋ ti, wo le mu ka a yitandi moolu la ko ŋa meŋ muta baa ti, wo le mu Yakumba Jayiteh ti, wo le la sababoo ye n sii jaŋ. Bari n be ali hakoo daani na fo diyaamoo ye siyaa domandiŋ. Kaatu Suware Kunda mu dulaa le ti, dulaa meŋ ye a loŋ ko a la kuwolu, i koleyaata, i maŋ koleyaa. Bari n be diyaamu la, n be n faamaa kontoŋ na, bankoo la peresidaŋo, Baa Ousainou Darboe. N be maabeelaalu bee kontoŋ na. N be n baa Tambidu, aniŋ Kotoma Sonko, aniŋ ŋa mennu too fo, n maŋ mennu too fo, ŋa i bee loŋ ne, ŋa duŋ i bee suutee le fanaŋ, ko i ye n suutee ɲaameŋ. Bari fo n si kumoo janfandi, daliiloo meŋ ye a tinna n be kumoo janfandi la, Suware Kunda mu dulaa le ti, dulaa meeriŋ ne mu, politikoo kono. Suware Kunda alifaalu duɲata i diŋolu ma, Suware Kunda alifaalu duɲata i diŋolu ma, i duɲata i dokoolu ma, i duɲata i barindiŋolu ma, ko i si naa futa ka Yakumba Jayiteh muta faa ti UDP la kuwo kamma. A sababoo sunta meŋ na, biriŋ kuwo diyaamoo keta n na party leader niŋ moo doo teema, Yakumba la kuwo la. Ŋa a je ko meŋ keta wo to, ŋa a je ko Yakumba fanaŋ loota n na party leader ye ɲaameŋ. A maŋ a fisiriwalleyaa, ate a muta ko a faa le mu, ko ŋa a muta ɲaameŋ. Wo daliiloo ye a tinna Suware Kundankoolu be moo mooroo la, i be moo mooroo la, i ye a loŋ ko itolu be ɲaameŋ patiyo kono, Yakumba Jayiteh be wo le ɲaama, wo le ye a tinna i ye a muta baa ti. Mennu bota naŋ Suware Kunda, musoolu to, kewolu to, i bee sarata le, i sarata, moo wo moo sarata, a bee duɲata le puru a la moo ye naa jaŋ. Moo wo moo naata jaŋ fanaŋ, a ye moolu tu a ko meŋ tambita ate la, meŋ ye patiyo kanu ka tambi ate la, meŋ ye Ousainou Darboe kanu ka tambi ate la. Bee ye a loŋ ko Baa Ousainou ye a lii laa le bankoo le ye. A maŋ a diŋolu je, a maŋ a la naafuloo je, a ye Kambiya le je. Suware Kunda alifaalu fanaŋ tayita wo le kono. Bari Baa Ousainou ye doolu seedeyaa, Suware Kunda bulata porobuleemoo meŋ kono UDP la karoo la. Wolu diŋolu, mamariŋolu, wolu le naata UDP la jatoo muta baa ti. Woto, wo bee sababoo sunta Baa Ousainou ne la. Feŋ wo feŋ ŋa a soto Yakumba la mutoo to, a miiroo to, a feŋ wo feŋ to, a sababoo sunta n faamaalu la, walla n mama, meŋ mu Ba Useenu ti. Suwaare Kundaa ye a loo wo le ɲaama, biriŋ a musuta fo a keetoo. Kaatuŋ waati sotota, nte le be Suwaare Kundankoolu niŋ looyaa doo teema, meŋ ka taa kiitiyo ke Farafeɲi. Ba Useenu ye a bee seedeyaa. A maŋ ke feŋ wo feŋ ti fo UDP la kuwo. UDP, Suwaare Kundaa maŋ tu kooma. I be wo to ɲaa wo ɲaa, i be moo mooroo la, i be moo mooroo la. Biriŋ Yakumba la kuwo fintita doroŋ, i bee le, musu kafuruŋ kee, i bee le keta kiliŋ ti ko i ye a muta faa ti, baa ti. Meŋ be Tubaabuduu, meŋ be Kombojaŋ, meŋ be Badibu, m bee kaŋ kiliŋ. M be ɲiŋ daaniŋ na fanaŋ, niŋ Ala kiitiita a la, Suwaare Kundankoolu lafita ɲiŋ na, niŋ Ala kiitiita a la, niŋ Ba Useenu ɲolu la too bota, i lafita niŋ i ye i laa Kerewaane, i ye beŋo ke n na saatewo to. Moo alifaalu mennu ye a loŋ ko i toorata, i mamariŋolu be jee le, i diŋolu be jee, i musuɲolu be jee, i kotooɲolu be jee, fo i si Ba Useenu la diyaamu kaŋo, i si a moo maa je, i ye a diyaamu kaŋo lamoyi, i ye a je ko ntolu fanaŋ ye baa le soto, meŋ ye a loŋ ko Ba Useenu diŋo le mu a ti. Suwaare Kundaa alifaalu be lafiŋo la. Biriŋ ali kaabila tiinaanoolu, i bee le sonta ɲiŋ baamutoo la. Yoo, Suwaare Kundaa diŋolu mennu fanaŋ naata, itolu le be i la kafoolu moolu fo la, mennu mu palaasoo ti, baayi i la PRO be jaŋ ne. Ntolu la Kemo Kassama, baayi moo bee ye a loŋ ne. Ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko n lafita ka a londi nuŋ dipiteyaa la. Bari meŋ naata ke jee, m bee le wo loŋ. A naata a ko a be loo la independent candidate, m balanta. N ko a ye ko bula UDP nooma, a bulata UDP nooma. Bari meŋ naata ke, ŋa wo je le. Bari Ala le ye a ke niŋ tiye ti. Niŋ wo nte nuŋ a fanaŋ be keɲaa doo le fo la. Fenke be jaŋ, Keba Jawara fanaŋ, Kerewaanankoo le mu. N niŋ a bee le be a kaŋ toujours. Baaboloŋo hani m maŋ wo fo moo ye. A fele layi ko. Ate, Baabolo fele. Baabolo. N na NCP jatamaa doo be jaŋ, meŋ ye a loŋ ko, i ka a fo a ye ko Sambujaŋ Kadi Suwaare, a diŋo le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ Yaya Suwaare. A dimmusoo le mu ɲiŋ ti. Madi Kumba, n na moolu jiyaata wo le yaa, Madi Kinte. A dookoolu be jaŋ, a kotoolu be jaŋ, a la musoolu be jaŋ. I maŋ a ke feŋ wo feŋ kamma, niŋ n ko ŋa UDP kanu, ŋa Ba Useenu ne kanu. Ŋa a ke wo le kamma. So, Ba Useenu, buuɲaa fele, i ye kuruwo samba naŋ, aniŋ i ye saajiriŋ soto, a be banta ko n si a dii i la, i ye a dii n baamaa la. Ala baraka. Sila Ɲaatonkoo, i la diyaamoo beteyaata baake. Bari tooɲaa tooɲaa, ali ye baamutoo noo de, kaatu ŋa saajoo meŋ dii nuŋ, ali la saajoo warata, ɲiŋ giriloo kay. A diyaamoo te siyaa la. Wonto komeŋ i ye a fo ɲaameŋ, ali ye baa kende le muta. A la kata kuwo, bankoo kaŋ moo bee ɲaa be a la, hani dipitee buŋo. A maŋ ke rubber stamp dipitee ti, a maŋ ke dipitee ti moolu meŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ ne, i maŋ karitewo fo a ye, bari a ye kutoo tee ka tambi hani karitewo fayita dipiteolu meŋ ye. Aduŋ a ye a bee ke muŋ ne kaŋ? Gambiya kanoo, aniŋ kuu kiliŋ be a la kuwo to, n si wo fo ali ye. N na taata Dawuda, n niŋ a be siiriŋ Dawuda. A ka tu wo fo la waati wo waati, niŋ i ka a fo democracy, i ka a fo ko National Assembly, bankoo la interest. Bari i te political partyolu faa noo la, kaatu political partyolu naata piila be democracy la, wo le ye a tinna democracy sotota. Saayiŋ ite be a fo noo la ɲaadii le, i be political partyolu niŋ ɲaatonkoolu jawuyandi la, i be wolu ke la moo jawoolu ti, i be i ke la kafu jawo ti, because of ite la kuŋ kiliŋ nafaa aniŋ i la kumandiŋ jeloo. A ka tu wo fo la le waati wo waati. Wo kuwo kamma, ali ye baa soto le. Saayiŋ m be meŋ ke la, ŋa ali la PRO kumandi, bayiri waatoo te jee. A ye danteri ke ali la siloo la, a ye moolu yitandi. M be ali daani la Dukare, tooɲaa tooɲaa, ali lafita diyaamoo ye tari a ye mee. Bari paa bii ka taa dulaalu to, m be ali hakke daani la wo la doroŋ. I ko sama juloo ye baa juloo seŋ ne. Haa, m be wo ke la jee le. Kabiriŋ ali ye wo fo, kabiriŋ i ye la wo kumoo fo, niŋ i ɲaa be paa bii la, a fo a ye a kuŋo jijaa ko. So, wo mu kuma bandiŋ ne ti. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. M be n na party leader kontoŋ na, president in waiting, Ba Ousainou Darboe. M be m baamaa kontoŋ na, meŋ keta Yakumba Jaiteh ti, m be a fanaŋ kontoŋ na. Aniŋ faamaa te jaŋ ɲaɲarandi Muhammad Lamin Sawaneh, m be a fanaŋ kontoŋ na. Aniŋ n na ɲoolu meŋ ye a loŋ ko niŋ i bonda Suware Kunda, m be i bee kontoŋ na. Aniŋ ŋa mennu fanaŋ tara Kombo jaŋ, Suware Kunda diŋ wo Suware Kunda diŋ, i bee la haajoo la tiɲaa, bii doolu be jee wolu maŋ taa dookuwo fo noo puru ɲiŋ kuwo kamma, m be i kontoŋ na. Duŋ feŋ-feŋ fanaŋ bota Suwara Kundaa la haajoo la tiɲaa, n be i kontoŋ na. N na siloo jaŋ a keta kayiroo doroŋ ne ti. Hadamadiŋo niŋ i ye i la bankoo kanu, wo mu kayira baa le ti de. Suwara Kundaa la kuwo maŋ moo kumpa ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Suwara Kundaa mu saateeri ne ti, bari niŋ i ye electionoo analyse, Suwara Kundaa ka 95% ne soto, biriŋ 96 niŋ bii teema. 96 niŋ bii teema, ntolu la ɲiŋ last registration, 754 votes ŋa wo le soto. Bari ntolu ka meŋ faŋo, maybe 75 wala ɲiŋ doolu taa ti. Bari 600 plus wo mu UDP taa le ti, duŋ biriŋ 96 wo le be jee. So, Ba Hussein faŋo si wo seedeyaa noo. Suwara Kundaa loo ɲaa wo to. N na alifaalu ye a taa, komi n barimaa ye a fo, Dembo Kinte. Ntolu la alifaalu bataata UDP kuwo to baake le. I ye i soroŋ, i ye kuwolu bee ke le. Bari saayiŋ Suwara Kundaa fondinkoolu la wulite kuwo, ntolu faamaa ɲolu ye a daŋ daameŋ, ntolu fanaŋ be a tambindi la wo le to. Ŋa a make sure UDP mansakundaa ye soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Nduŋ Yakumba Jeta fanaŋ mutoo ka a muta baa ti, Suwara Kundaa diŋolu meeta momooroo la de. Tubaaboolu ka meŋ fo, knowledge will give you power, but good character will give you respect. Haa. Yakumba daajikoo le ɲiŋ palaasoo siyaa ma bii, Suwara Kundankoolu ye a muta baa ti. Niŋ i ye i la bankoo kanu, i ye i faŋo le kanu. I ye i la bankoo kanu, i ye i diŋolu le kanu, i ye i la bankoo kanu, i ye moo bee le kanu ɲiŋ bankuŋ kaŋ. M bee ka National Assembly je le. A buka a fo UDP, a ka a fo national interest, bankoo la interest a ka diyaamu wo le. Woto m be n na moolu kontoŋ na baake, ɲiŋ meŋ be siiriŋ daa la teŋ, ɲiŋ ne n na chairmanoo ti, Yaya Moti Suware. A la loodulaa beteyaata kafoo kono baake. A la loodulaa beteyaata kafoo kono baake. Aniŋ meŋ be siiriŋ daa la teŋ, ɲiŋ ne mu n na adviser ti, Jammeh Jallow. Because kafoo kafu niŋ a maŋ yaamarilaa soto, a kafoo buka taa kuu, wo le ɲiŋ party doolu ti. Baawo wolu ka taa ɲaameŋ doroŋ, i maŋ adviser le soto. Meŋ be wo ɲiŋ na, n na chairwomanoo ti, wo le Binta Keba Suware ti. M be wolu kontoŋ na, ɲiŋ mennu be kooma jaŋ teŋ, ɲiŋ musoolu bee, ɲiŋ mennu bee naata, ɲinnu bee mu UDP kanuntoolu le ti. Biriŋ jaŋ fo daarandiŋ i be n nooma jee. UDP kuwo be daarandiŋ, i ye i la haajoolu la tiɲaa, moo bee ye a loŋ m be samaa le kono. I be n nooma jee. Niŋ a bota wo la fanaŋ, n na kee kenda baa faŋo te jaŋ ɲaɲaradiŋ, bari a musu be jaŋ ne, a si wuli ŋa a je Madi Kumba ye loo dulaa meŋ to UDP la kuwo to. Bii ntolu ye feŋo meŋ ke, Hawa, Hawa wuli ka fo ɲoo ye. Madi Kumba te jaŋ ɲaɲa, bari a musu be jaŋ. Madi Kinte. Madi Kinte te jaŋ, bari a musu be jaŋ ne. Woto a kotomaa fanaŋ be jaŋ, Burama Kinte. Ba Useni Dabo, ɲiŋ ne Suwara Kundaa ti, i ye meŋ loŋ biriŋ 96. I ko i lafita make sure la puru i ye duŋ State House, nduŋ niŋ a bota Ala bala i be duŋ na State House, Suwara Kundaa ko. Woto kumoo kana jamfa, ŋa kumoo daŋ jaŋ, baaba baake, Ala baraka baake. A baraka baake, i la wo kumoo ɲiiɲaata. Bari n fanaŋ la jaŋ alifaalu be jaŋ ne mennu ye a loŋ ko m lafita ka i yitandi ali la, siyo sutiyaata ɲaa wo ɲaa. Musoolu la National Organizing Secretary, musoolu la fannaa la, Fa Jaane, a fanaŋ be beŋo to jaŋ, a be siiriŋ jaŋ. Jaane Kundankoo mu a ti ɲaa wo ɲaa. Domori ti jaŋ ɲaa wo ɲaa, n si a fanaŋ introduce bayiri to kaatu hawjiri wo kuwolu le la. Niŋ m bota wo to, meŋ keta n faamaa ti, doolu bariŋ, doolu koto, meŋ keta Honorable Mbemba Tambadou ti, a fanaŋ be jaŋ ne. Founding member le mu a ti. Kooma botuŋ bayiri i ye baaboo loŋ introduce na Serekunda West la chairmanoo, Yakumba meŋ ali ye a muta. A be constituency meŋ to, wolu fanaŋ la politikoo la ɲaatonkoo bii tiloo la. Meŋ keta Ambarga Jobe ti, wo fanaŋ be jaŋ ne. Aniŋ Mister Fofana, aniŋ wo be siloo kaŋ ka taa Mabo Touré. N faŋo la moo lem, n teeri lem, n mama lem, a be n naateema waati wo waati. Meŋ keta fuloo ti, meŋ buka a baayi, Alhaji Moro Balde Banna be jaŋ. N na bureau la supervisor be jaŋ. Meŋ ye a loŋ ko waati wo waati i taata Manjai i be a tara la jee, UDP kuu doroŋ, kabiriŋ ŋa a loŋ a niŋ wolu leŋ. Meŋ keta Mawdo Kamara, m be a kontoŋ na fanaŋ. Ŋa melu too fo, m maŋ melu too fo, n na deputy chairmanoo Faji Kunda Minte, a fanaŋ be jaŋ, aniŋ moo koteŋ jamaa. Bayiri saayiŋ siyo meeta, n si Honorable Mbemba kumandi. Fo musoolu kono jaŋ moo ti jee meŋ be diyaamu la. Musoolu kono moo be jaŋ ne meŋ be kumandiŋ fayi la. Yoo, Dukara, a ye sutiyaa, a ye a moyi naa. Auju billahi mina seytaani rajim. Yaa subhana. Yaa. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Assalamu aleykum. N be kafoo moo bee kontoŋ na, i too niŋ i kontoŋo la. N be n na keebaa kontoŋ na, meŋ keta Baa Useni Daabo. Ntolu la naa jaŋ bii, Kairaba wo le ye n sii jaŋ. N na PRO ye a fo ɲaameŋ, Yakumba, n meeta moo mooroo la le de. N naata naa be i fee. Biriŋ i la katakuwo ŋa a je, aniŋ ntolu fanaŋ na katakuwo, n naata i sembendi, i keta kiliŋo le ti. Wo le ye a saabu, n naata Yakumba muta baa ti, aniŋ Mamadu Sawane, ŋa wo muta baa ti. Ɲiŋ kafoo wo le ye wulindi naŋ ka bo Suwarakundaa ka naa jaŋ bii, ka naa futa Yakumba ma aniŋ moolu bee, ka i kontoŋ, ka i tentu, ka i jayi. Ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu la, aniŋ ali kontoŋ. Nte le mu Binta Keeba Suware. Baa Useni, n mu dindiŋo ti, bari i si n suutee de, nte faamaa mu Samujaŋ Kadi le ti. Ala baraka baake, i la diyaamoo beteyaata, a sutiyaata. Bari niŋ i ye a je bii duniyaa moolu be n je la fanaŋ, Kamara Baa Official, a be a la dookuwo ke kaŋ. Waati wo waati, one man OV, one man cameraman, one man technician, one man editor, one man presenter, one man TV. Kamara Baa Official, ali a so buloo la. Ali ye a je le ɲiŋ meŋ be ɲiŋ wooloo bala, wo mu innovation doo le ti. Ŋa practicaloo ke nuŋ Sukuta meetingo to le. Bari niŋ ŋa screen baa soto, a fanaŋ be ɲiŋ siifaalu le ke la. I ye a loŋ moo te UDP kumandi la tele kuu la, ntolu ye n fansuŋ teleelu soto le kabiriŋ kuu maŋ sii. So niŋ n dunta State House, moo te n tookuyaa la ko i ka moolu la teleelu taa i ka a ke teŋ. Ɲiŋ screenoo, aniŋ a camera, aniŋ a la quality picture, wo le ka quality aniŋ GRTS taa ti. Niŋ i ye n soosoo, taa Facebook. So Kamara Baa Official, i niŋ i la moolu, n be ali tentu la, n be ali jayi la, a baraka baake. A fanaŋ mu politicienoo le ti. Niŋ i ye a je a ye ɲiŋ ke, a maŋ ke a la dookuu ti. A ye a je le ko UDP la kuwo ɲanta ka funti ɲaameŋ duniyaa kono, aniŋ society kono, aniŋ social media. A buka cover noo wo ɲaama because GRTS wo nte, aniŋ ɲiŋ TV doolu. So ate ye a je ko n batu ŋa n na politikoo buloo faliŋ, ŋa taa ɲiŋ karoo la, n ka kuwolu bondi meŋ ye a loŋ ko UDP ka jee ka mammaa la waati wo waati, wonto Kamara Baa, n be i tentu la, n be i jayi la, i niŋ i la tiimoolu moolu. Bari bii ali niŋ feŋ jamaalu maŋ naa, because nte ŋa a miira ali niŋ feŋ doo bi naa puru ka a dii Suware kundankoolu la. I la saajiyo warata baake le, baake. Saayiŋ n be kumandiri ke la meŋ na, n be Mister Suware meŋ keta chairmanoo ti. N be a so la miniti 1 bari diyaamulaalu siyaata. A fanaŋ ye kontondiroo ke doroŋ, a ye kumoo kumfaa, ŋa naa saŋ alifaalu la karoo la. Bayiri chairmanoo, i ko kooma siŋ buka tambi ɲaato siŋ na. Niŋ a be jaŋ fo a ye kuma fo. Chairman. Yoo, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ŋa kafoo moolu bee kontoŋ, i toolu la aniŋ i kontoŋolu la. Aniŋ moo wo moo fanaŋ be waatoo meŋ fanaŋ to. N be n na presidentoo kontoŋ na, Alhaji Husseinu Numukunda Dabo. N be n baamaa fanaŋ kontoŋ na, meŋ keta Ajaratu Yakumba Jete ti. Nte mu Samujaŋ Kadi mamariŋo le ti, Suware Kunda. Bari n na diyaamoo buka jamfa baake, baawo n faamaa le be jaŋ. N faamaa duŋ be daameŋ to, n na diyaamoo n buka lafi a ye jamfa wo to, fo ŋa a dii wo la doroŋ, ali ye n so domandiŋ doroŋ, n faamaa fanaŋ ye domandiŋ fo, ala baraka. Yoo, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ŋa jamaa moo bee kontoŋ meŋ wo be meeting kenoo to jaŋ. Biriŋ musu fo kee, aniŋ komitiilu, aniŋ naaɲoolu bee. Alhamdulillahi, ŋa Ala tentu, ntolu fanaŋ Suware kundankoolu le mu, n te bota naŋ Badibu Suware Kunda. Yoo, tiimoo ɲiŋ, nte fanaŋ, n na keebaa doo be jee, i ka a fo meŋ ye Sambu Kinte, a fele siiriŋ jaŋ. A fanaŋ mu UDP la jata baa le ti. Yoo, n niŋ musoolu mennu naata, i fele siiriŋ, Njumbu Kinte, Lisa Jallo, aniŋ Mariama Jamme, aniŋ Binta Suware Jamme Jallo, aniŋ nte faŋo kundiŋo Yahaya Samujaŋ Kadi Suware. Yoo, Yakumba ŋa i tentu, ŋa i jayi, Baa Useni ŋa i tentu, ŋa i jayi. N naata meŋ na komeŋ Mandinkoolu la kuu kotoo le mu. Political partiyolu mennu bee tambita jaŋ, kaatuŋ ŋa a kalamuta n dindiyaata ɲaa wo ɲaa, ŋa NCP la politiki buloo, ŋa a kalamuta, waato n ɲaa fanuta. Bayiri n faamaa le mu saatee kiyaamaanoo ti, Samujaŋ Kadi Suware. I ka meeting jamaalu ke yaa, n ka bo kuu jamaalu kalama. N fanaŋ niŋ kuŋ politikoo, n maŋ a fo foodiŋo mu n tu jee le, bari taalibendiŋo mu n tu jee le. N sobita feŋ jamaa la. Yoo, Ala ye a ke ɲiŋ fondinkewolu Suware Kunda, itolu le naata i ko i ye puru i ye Yakumba muta baa ti. I ye kibaaroo dii n na le, aduŋ ŋa a moyi, a moyi ɲaa ɲaama, saatee fanaŋ alifaalu, biriŋ alimaami Alikaali ka a bila tii 4, moo bee le ye a kalamuta. Aduŋ n si ɲiŋ yitandi Ba Ousainou na UDP la kuwo semboo a maŋ dooyaa Suware Kunda. Looɲaa be meŋ bulu jee kunuŋ, bii taa wo le tambita a la. Bari bii Gambiya bankoo kaŋ jaŋ, koleyaa meŋ be keriŋ a maŋ moo kumpa. Hani deenaanoo meŋ be funtoo kono bii, niŋ a wuluuta a ka a loŋ muŋ ne be Gambiya. Aduŋ muŋ ne si wo bo noo, n faŋolu le si a bo noo n faŋ kaŋ. A be bo la ɲaadii, wo le mu ɲiŋ 2021 karte fayoo meŋ ka naa December tili 4. Biriŋ musukundaa, keekundaa, n bee ŋa wakili, ŋa ke kaŋ kiliŋo ti, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, ŋa vote ke Alhaji Ousainou Darboe ye, a ye tambi ɲaa to. So kafoo moolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ntolu fanaŋ, komeŋ ali ye a fo ɲaameŋ, ali ye n fanaŋ tara, niŋ kuwolu bota a la, n fanaŋ lafita le ka muru, n maŋ tara laa la. So wo ye a saabu Ba Ousainou ŋa i tentu, i niŋ i la Gambiya jamaa moolu, Alamaa Ala ye ali meendi jamaa ɲaato. Alamaa janniŋ karte fayoo, Ala kana doo tana ke n doo la, Ala kana moo bondi a koto. Alamaa ŋa duŋ a kono kayira, ŋa finti a kono kayira. So Yakumba i diŋolu fele siiriŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Ntolu fanaŋ komeŋ Mandinka duŋ ka n faŋ tara ɲaameŋ. N jiyaata Madi Kinteya, alhamdulillah, baamaa niŋ a kotoomaa, a niŋ a la musoolu, a niŋ a la musoolu, feemoolu bee, suukononkoolu. I ye taranka ke n ye kendeke meŋ ye a loŋ ko a daŋo maŋ dooyaa. A fanaŋ te jaŋ ɲaa wo ɲaa Madi, ŋa a tentu, ŋa a jayi, a ye musu kendoo tu a kooma la, aduŋ a baa fanaŋ a ye alifaayaa daafaa le. So ŋa moo bee tentu, ŋa moo bee jayi, ala baraka baake, nte le mu Yahaya Suware. Ala baraka baake, a la diyaamoo beteyaata. Bari party leader ye kuma kiliŋ fo, ɲinaŋ karte fayoo, a be ke la meŋ ti, ŋa a mara a be ke la competition baa le ti. Kaatu i ko tooɲaa tooɲaa, i ko Badibu le mu politikoo la university ti. Bari party leader ko wonto niŋ wo le mu lecturer bee bota Kiyaŋ ne, bari saayiŋ n be a juubee la fo lecturer bee bota Kiyaŋ ne baŋ, fo tooɲaa tooɲaa Badibu le university ti. Tooɲaa tooɲaa, fo lecturer bee bota Kiyaŋ ne baŋ, fo tooɲaa tooɲaa. Ali ye university soto le, a niŋ a lecturer muumewolu bee, a be koyi la le, karte fayoo le be wo yitandi la. Kaatu Adama Barrow la boyoo, n buka wo miira, percentage meŋ be a boyindi la. N ka wo le fo, a kana ke percentage siniŋ saama. Niŋ meŋ ko i be sumaŋ na, i ye daaji ka siifaa meŋ ke, i be sii la le, i ye i miira kotenke ko n te ɲiŋ ke la. So, wo le ye a tinna n be wo ke la, bari ko winoo, niŋ Ala sonta. Bayiri siyo meeta, n be moo kiliŋ ne kumandi la, n na chairman baa bi jaŋ, meŋ keta Faalaŋ Sonko ti. Bari bii kani doomaa la kumoo fo jaŋ, ko ntolu maŋ naa a la kuu la jaŋ. Bayiri wo mu meŋ ti, ite ye wo loŋ, bayiri itelu doomaa mu. So i niŋ a teemoo, wo mu i niŋ a teemoo le ti. Meŋ keta président ti, itelu la moo mu. Saayiŋ n be naa meŋ na ke la jaŋ, bayiri Yakumba, ite la moo le mu, a be i la regiono le kono jaŋ. A la chairmanoo bi jaŋ, bari ite le mu chairmanoolu bee la chairmanoo ti, KMC, i ye diyaamu Yakumba tooyaa la. Kaatu i ye buuɲaa le dii a la, buuɲaa duŋ niŋ i ye a dii a la, a ka seyindi le. So, Yakumba tooyaa la, i si yaamari ke Yakumba diŋolu le. Kaatu Yakumba mu meŋ ti, niŋ ntolu ko n be wo fo la jaŋ, n be laa la jaŋ. Ali ye meŋ fo doroŋ, wo le mu wo ti. A ko, if knowledge is power, good character will give you respect. Aduŋ ŋa a miira Yakumba, Angaleelu ka a fo meŋ na ko, i ye ɲiŋ kuma fuloo meŋ bee fo, wo a be embedding a kono le. She is knowledgeable, londoo be a bulu le, a ye respect soto, a ye integrity soto. So, wo ye a tinna a ye a faŋ bondi moolu bee kono le, ko ɲontaŋo le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko a be daa wo daa. His Excellency Ousainou Darboe, kuu baalu le ka ke taa ye. A la Adama Barrow boyindoo wo is fixed. Daliili kiliŋ doroŋ n be wo le sayiŋ kaŋ na jaŋ. A ye a yaamari kana ɲiŋ ke, a ko a be a ke la. Ite faŋo ko i maŋ londi soto. Hani dookuu ɲaa i maŋ a loŋ. Moo meŋ ye londoo soto sanji 40 niŋ feŋ, a be looyaayaa dookuwo la. A be siiriŋ ka Gambia ka naafoo duŋ a ye looyaayaa to, wo niŋ saayiŋ teema, sanji 40 feŋ, 73 fo bii. Wo ko i ye kana meŋ ke, i ko i be a ke la. I maŋ a danku. I ye meŋ maa, wo fanaŋ mu looyaa ti. Wo fanaŋ karanta ɲiŋ kitaabu kiliŋo le la, Ousainou Darboe la kitaaboo, hijibu kiliŋ, i ye wo le dii wo la. I niŋ a taata luwaa buŋo to, Supreme Court, a ye i boyindi bankoo bee ɲaa la, moo bee ɲaa la. So niŋ ite niŋ wo faa ye ɲoo bondi ko, wonto, he, ate ye wati la de. Bari Aji Yam ye meŋ fo, n be wo le kaŋ, luu kenoo kono, n be see buutoo jamaa le yuriyuri la naata siyaa niŋ laso bootoolu. I ye a loŋ niŋ i ye mbiroo boyi wo kono, niŋ a wulita moo buka a ɲininkaa a ye jumaa le boyi. A baloo bee le ka tara koyiriŋ. Chairman Faalaŋ Sonko. Ya, auzubillahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N be n baadiŋ Suware kundankoolu kontoŋ na. Musu kee, dindiŋ keebaa, n be ali bee kontoŋ na, ali niŋ n faŋo barindiŋo meŋ naata ɲoo la, meŋ keta ali la honorable ti, n be a kontoŋ na baake, n be n baadiŋ kontoŋ na, kaatu Suware Kundaa niŋ Jawara, ntolu le mu kiliŋo ti. Nuŋ Ala be seedeyaariŋ a la, waati wo waati niŋ n bi taa Jawara, a maŋ tambi lookuŋ 3 la, i la bundaa daa to, niŋ n tambita jaamawo la doroŋ n ka loo jee le, niŋ i naata, i bee ka wuli le ko n na UDP motoo naata, i bee niŋ wuuroo i si buli, i si bula motoo nooma, i si a fo Ousseynou faŋo i ɲaa ye wo le je. Wo kanoo niŋ ali ye wo fo, nte ye kuu loŋ wo to le. Bari nak, n seewoota baake, n konoo faata, aniŋ ali ye naa, ali ye n diŋo fanaŋ muta ali baa ti. Wo keta n bulu seewoo kuu doo fanaŋ ti, meŋ ye a loŋ ko n te a daŋo bondi noo la. Bari musoolu la siyaa jaŋ fanaŋ, wo fanaŋ ye n seewoo kotenke. Baawo tooɲaa tooɲaa ɲaawuru ka meŋ fo, n maŋ hakkili fula soto jee, bari ali ŋa n tewo siti de. Ŋa dookuwo kata, ŋa a lafaa. Baawo niŋ i ye a fo daa wo daa, kiyankoolu ka a fo le ko, Badibunkoolu kodi kuuta le de, nuŋ kodoo be Adama bulu. Hani ɲiŋ te jele kuma ti de. Kaatu n faŋo dokoo, a ye meŋ ke, n bee ye a je le, nduŋ Badibukoo le. N faŋo diŋo, a ye meŋ ke, n bee ye a je le, nduŋ Badibukoo le. Ali la honorable, a ye meŋ ke, n bee ye a je le, nduŋ Badibunkoo le. Seeku Maroŋ, a ye meŋ ke, n bee ye a je le, nduŋ Badibunkoo le. Woto niŋ i ko Badibunkoolu kodilandiyaata ko, moo kana a soosoo de. Moo kana a soosoo de. Woto ali ŋa n tewo siti, ŋa dookuwo ke. Baawo niŋ i ye i miira ɲiŋ kuwo, a nakaroo maŋ jamfa. I ye alifaalu tara i la meŋ na, i ko i lafita Gambiya la saamali la. Niŋ ite ka naa sii, i ko wolu ye wasa, wolu diŋolu be kumboo la, i mamariŋolu be kumboo la, moo bee be kumboo la Gambiya kono jaŋ. I ka a fo wo ye wasa. A be muŋ ne wasa la? Muŋ na a lafita meŋ na, niŋ a ye wo soto, moo si a fo a ye wasa? Walla a lafita Gambiya meŋ na, niŋ a ye wo soto nuŋ, teŋ nuŋ moo te a fo la a ye wasa. Bari a ko a lafita Gambiya meŋ na, a maŋ wo soto, a ye a niyo laa bankoo ye meŋ kamma, wo maŋ ke. Woto ntolu te wasa noo la de, fo niŋ ŋa a je ko ŋa Ousseynou dundi State House. Nduŋ niŋ ŋa a dundi State House fanaŋ, ŋa meŋ jiki a la kuwo to, ŋa ɲiŋ ne sobi ko Gambiyankoolu be a fo la m meeta n faŋ ye mane, niŋ ŋa a loŋ nuŋ ŋa Ousseynou samba naŋ jaŋ juuna. Nuŋ ŋa a miira, n na nimisoo be ke la wo le ti, bari ali ye a loŋ ne nte buka moo falikulu tentu de. Ŋa a loŋ ne de. Nduŋ, n te kuma fo la meŋ maŋ ke a soŋo ti. A daajikoo doroŋ n be wo le fo la. Hani a faŋo Sire. Ɲaawuru ka meŋ fo, n te jee fo la, kana a faŋo buka soŋ ŋa feŋ fo n dokoo ye, kaatu a faa le, a diŋo le. Nduŋ Ala ye a loŋ teemoo diyaata baake. Bari, i ye kuu le fintindi politikoo kono meŋ fondinkewolu ali kana soŋ a la. Politikoo ɲoo wuluu ɲooyaa fo, a ɲoo neŋo, kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne, a te Gambiya samba la dulaa to, a te moo samba la dulaa to, nuŋ fo niŋ i ye i faŋ junube. Nuŋ wallahi, alikiyaama i niŋ a maarii be kiitii la le. Alikiyaama i niŋ a maarii be kiitii la le. Sahaabiyoo doo ko kiilaa ye ko n lafita le i ye n kanjuu alikiyaama looluŋ, a ye ɲiŋ ne ke, a ko a ye hakkiloo tu ɲoo neŋo to. N kotoo Boloŋ be jaŋ ne, Moori Mansa. Neŋo si moo dundi noo jahannama le de. Moo kana i miira wo la de. Ka a fo politikoo le meŋ wo meŋ diyaata n ye n be fula. Hani de. I ye moo ko ɲaa wo ɲaa, kuma fo a ma meŋ mu a soŋo ti. I ye moo kanu ɲaa wo ɲaa, kuma fo a ma meŋ mu a soŋo ti. Bari i be moo neŋ na moo kamma, nduŋ mennu bee ka a ke, wallahi, i buka a ke kamma niŋ a maŋ ke ka Fatou Jané faasaa doroŋ, i be Binta neŋ na Fatou Jané. Fatou Jané ye muŋ ne ke i la, Binta ye muŋ ne ke i la? Faasaaroo dammaa le ne, bari kuu koteŋ te jee. Woto, m be alu tentu la, m be alu jayi la, ɲiŋ buuɲaa warata m ma, konofaa warata m ma, bari ɲiŋ Sadio ye hakkiloo be looriŋ meŋ kaŋ, i te a nene la de. Awa salaam, ala baraka. M be taarika diŋ fo la i ye, niŋ a be siloo kaŋ ne, ŋa n na saaji kuŋo saŋ, a bee domo n koto. Wo, a ka a faŋ fandi suboo la, a lafita a la, ɲoominkoo daajikoo be wo le ɲaama. Saayiŋ m be kumandiri ke la meŋ na, m bee be siiriŋ, ŋa meŋ ŋaniya puru ka kuu ke a ye, ka dookuwo ke a ye. Ko n ka kuma kiliŋ fo waati wo waati, nte bataata le, nte bataata. Niŋ ite bataata, i bataata jumaa le ye? Saayiŋ Ousainou Darboe, wo be bataariŋ jumaa le ye? Moo buka ɲiŋ ke moo ye, i ka a ke i faŋo le ye, ate ka a ke bankoo le ye, kaatu a maŋ tu moo ye kumpa to, tooɲaa tooɲaa melu ka wo fo. Kabiriŋ wolu maŋ pilenoo duŋ ɲaa loŋ, a bundaa be ɲaa maafaŋo meŋ na. Ɲiŋ dunta wo kono, a taata a naata. I maŋ tubaabu duu taa siloo loŋ, ɲiŋ taata a naata. I be karaŋ to, ɲiŋ bi taa tubaabu duu a mina. Ye. Ite si kuniŋ ɲaa wo ɲaa, i si wo sii baŋ? Niŋ i ye a moyi landa farasoo, i farasita meŋ bala. I maŋ wo sii ko. Saayiŋ m be kumandiri ke la meŋ na, m bee ye a kata fo Ala ye meŋ fo. Moo wo moo ye meŋ noo, i ye wo ke. Ɲiŋ karte foo be karte foo ti meŋ ye a loŋ ko, alhamdulillah. Yakumba ɲaa, i ye kuma dantaŋ fo. Hani a tara a be ke la salaamu aleykum ne ti. Wa aleykum salaam. Janniŋ m be His Ex. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naja, naja. Bari bunkolu, m be ali kontoŋ na. Moo wo moo naata jaŋ, musu kafu keŋ, m be ali bee kontoŋ na. M be n na président kontoŋ na, Alhaji Numukuna Ousainou Darboe. M be n dimmaa kontoŋ na, Yakumba Jaiteh. Fanaŋ Sonko, n na chairman, m be a kontoŋ na. Aniŋ n na Kamara Ba, kii, Abarka Jobe, m be a kontoŋ na. Aniŋ Kamara meŋ ye a loŋ ko ate le mu n na bureau to, m be a kontoŋ na. Moo wo moo naata jaŋ, m be i bee kontoŋ na. Ali ye ɲiŋ meŋ muta baake. Musu le meŋ ye a loŋ ko a ye kee jamaa noo. Kabiriŋ a dunta palee kono, a ye muŋ ne ke? I ko ŋa football, ŋa tournament start. Ŋa a samba ke ceebo. I ko a ye lafita jiyolu la. A ye boholoo siŋ jee. M bota jee, n ko a ye Pakao, n na saatee jii te jee, a ye boholoo siŋ jee. Woto niŋ a siita, ali ye meŋ muta baake, a ka meŋ fo palee to, aniŋ a ka meŋ dookuu banta, ŋa a fo ali ye, ali ye a kalamuta. So, moo le meŋ ye a loŋ ko, a lafita patii la, a lafita bankoo la, a lafita hadamadiŋo la. Anduŋ a ye hadamadiŋo buuɲaa, anduŋ Alhaji, the President of Republic of the Gambia, Numukunda Ousainou Darboe. Ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko 96 hani bii a be bankoo nooma. A karanta, a ye dookuwo soto, a ye lawyer soto. Moo bee le ka a kumandi. Nte ŋa a loŋ waatoo meŋ na, 1978, n na Fajara Kara Market, Lamin Nafa Sawo. Kabiriŋ a ye n na marsee boyi, n naata a nooma, ate le ye a coach. N winta i ye marsee loo n ɲe. Wo luŋ ne nte ŋa a muta hani bii. Hani bii ŋa a muta. Niŋ moo ye kuu kendoo ke, a joo a la. Ousainou mu foroo le ti. Anduŋ Ousainou buka wasa. Ousainou, niŋ i ye kuu wo kuu ke a la, i te a moyi la. Niŋ i ye a tooɲee, i buka a loŋ a ɲaato. Niŋ i ye kuu fo a la, ali muɲa. A ko ntolu ŋa muɲa. Ali m bee ŋa muɲa. Muŋ ne mu, m be muɲa la muŋ ne kaŋ, ŋa kartee ɲini. Ŋa kartee fayi. Niŋ i ko wiw, nte de, m maŋ a fo ko Adama Barrow kartee soto la. Waaye nte ka moolu bankoo daani meŋ na, niŋ ntolu ŋa 10,000 soto, Adama Barrow ye 500 soto. Nte lafita wo le. Niŋ ntolu be 10,000, Adama Barrow 500. M be duwaa la bankoo bee, m be duwaa la n na party leader, Ala wo Maarii ŋa a samba State House, ngeen baal ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ok, m be n diŋo kontoŋ na. Yoo, a baraka baake, a la diyaamoo ɲiiɲaata. Bari n si ali baamaa so, miniti kiliŋ wuccoo kono, a ye ali tentu, a ye ali jayi, bayiri ko buuɲaajoo mu buuɲaa le ti, Yakumba Jaiteh. Yakumba Jaiteh, but something will happen here. I ye a loŋ a ka tu tapaasiroo la National Assembly duuma diyaamoo. Saayiŋ, niŋ a teerimaa maŋ jaŋ ko kaŋ fata, a ka a fo a ye, Madam Speaker, something will happen. Now, now. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. M be n na party leader kontoŋ na. Alfaa bee miŋ be jaŋ, m be i kontoŋ na. Moo bee ye a loŋ nte na Mandinka kaŋo maŋ seneyaa. Bari bii fo n si a fo. Bii kuwo le keta jaŋ, bii mu history luŋo le ti. Parce que moolu bee ye a miira Yakumba Jaiteh mu Mandinkoo le ti. Bari nte maŋ ke Mandinkoo ti. Ntolu mu Saraxule diŋolu le ti miŋ siita Mandinkoolu kono, ye n ke Mandinkoolu ti by force. Bii saayiŋ ɲiŋ luŋo bii, Badibunkoolu bee sonta ko Saraxuloolu mu baa le ti. Bii history lem bii jaŋ. Wo le a tinna n kontaanta baake, baake, baake faŋ. N kontaanta bii history le keta jaŋ ɲiŋ politique kuwo ti. History le keta jaŋ. Ala baraka baake, n kontaanta. Ɲiŋ baa mutaroo ŋa a muta le n bulu fula ti. I ye dindiŋ baa le soto nak, baa miŋ ka kurutoo duŋ fo bii. Bari Li Olof di wax, dinaa leen boot, dinaa leen roganti ba State House, inshallah. Ali ye wo moyi le, so a ka munta a fanaŋ ye politikoo le ke jaŋ. A be deeriŋ de, a ka ɲiŋ luŋo le batu. Bari Yakumba i la ɲiŋ kuwo de, Badibunkoolu maŋ ɲiŋ taa de. Ali sonta le baŋ? Ali sonta le ko. Ali sonta le baŋ? Yoo, wa salaam. Adi, ali sonta le. So, saayiŋ, hani saayiŋ, ali batu saayiŋ, mitiŋo ɲiŋ, a meeta le, ali ŋa hakatu, ŋa ali haka daani, paa bii ɲanta ka funti le. Aduŋ diyaamulaalu keeɲaa be ɲaameŋ, a naata nuŋ ŋa a loŋ ne previous n si moo doolu soto i diyaamu. Bari saayiŋ liiroo sutiyaata toŋ la, paa bii faŋo la diyaamu waatoo siita. Ali be hakatu la rek, a maŋ ke n jutita moo la, wo maŋ lafi moo ye diyaamu. Protocol le ka tara mitiŋo fanaŋ na, landiɲaa le be a la, niŋ n futata wo temboo to, a buka muru noo kooma. N be ali bee haka daani la wo la, ali si hakoo boyindi doroŋ. Bayiri paa bii haaju doolu le be a kunna, a ɲanta meŋ topatoo, wo bee mu banku dookuwo ɲiŋ ne ti, m bee be meŋ kunna, a fanaŋ be wo le kunna. Saayiŋ m be kumandiri ke la meŋ na, wo le His Excellency, the President of the Republic of the Gambia, Abubacarr Numukunda Barrow Ousainou Darboe, kaatu i ko ANM, wo le ye i jaakali. Meŋ ye i jaakali woto m maŋ wo loŋ. Kabiriŋ a be ke la Minister of Foreign Affairs, i ye ANM le fo. Kabiriŋ a be ke la Vice President, hani saayiŋ ANM. Bituŋ bari Yakumba ye meŋ fo, niŋ moo too keta alifaa too ti, i maŋ kuni, i maŋ fahaamu. Niŋ i ye dooyaaroo soto, dindiŋolu ye a fo i ma rek, i faŋo le ye wo ɲini i faŋ ma. Wo le mu Ala maŋ bee tanka la alifaa kunfaa baloo la. Ousainou Darboe, Ala ye ite tanka wo ma le. I mu alifaa le ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲaa be looriŋ i kaŋ, i buka kija farato kuma fo moo ye, i buka loo dulaa to ka moo kija farato kuu ke moo la. Wo kuu kamma, Alamaa Ala ye sawoo ke i ye. Alamaa Ala ye sawoo ke i ye. Alamaa Ala ye sawoo ke i ye. His Excellency. Yoo, i batu na wo naŋ futa yaa pour development doo le naata. Wo be diyaa la a ye baake, kafoo bee tara jaŋ ŋa duwaa. A faŋo la maaɲoo meŋ ka a ye Ousainou le tomboŋ. Wo le mu a la kewo ti, i ko i ye wo le buusi a la, wo le keta a la Aisa ti, i la Aisa. I ko wo le kewo soto, meŋ lafita a la, i ko ɲiŋ dimaasi naalaa, wo le be ke la futuu sitiyo ti, i ko i ye kuroo samba naŋ jaŋ, aniŋ dalasi 500, i ko ŋa a buuɲaa futandi i ma, i ye a fo i la musu keebaalu bee. Ɲiŋ dimaasi naalaa le be ke la a la futuu sitoo ti. Ali n so duwaa la, wo ye kiyaa, wo ye siyaa. Aisa Baby Cuuc. Aisa Baby Cuuc. Ali n so duwaa la, wo duwaa ye siyaa baake. Demokarasi fanaŋ ye kuu baa le soto jaŋ. Kaatu wo ye Ousainou le muta ko diyaakuyaa Ousainou le be ke la ate kee ti. Ala naata kewo naata finti. Ali ŋa duwaa a ye ke futuu barakamaa ti. A komoo fanaŋ ye kandi, mennu bee be jaŋ. Ala si i bee so kewo la janniŋ n bi taa State House niŋ Ala kiitiita a la. Mennu fanaŋ maŋ musoo soto, Ala si i bee maakoyi i ye musoo soto. Mennu fanaŋ ye fulanjaŋo soto, Ala si i maakoyi i ye sabanjaŋo niŋ naaninjaŋo soto. Sorry, a ye a laa Moro niŋ Mawdo le bulu aniŋ Amarka Jobe, wolu le naata ɲiŋ kuroo daŋ na. Baawo i ko i futata ye, nte tara jaŋ, i ko i te feŋ dante la, fo niŋ i ye a dii nte la, nte ŋa a dante Ousainou. Maŋ ntelu bondi noo de, wo kewo ka daalaa kuutoo le. Alhamdulillahi, m be Ala tentu la baake ɲiŋ lansaroo la. A be kaatu n na diyaamoo te siyaa la, kaatu m be temboo meŋ to Yaram Bamba, gurupoo le be siiriŋ jee to, i be m batuŋ kaŋ. Ɲiŋ aramisa tambilaa loŋ nuŋ, n ɲanta n niŋ i ye ɲoo je, siloo maŋ soto noo, bii i be jee to, i be talifondiroo la doroŋ. Bari ŋa Ala tentu baake ɲiŋ bii aramisoo lansaroo la. Kontaani kuu fula le keta jaŋ to, danteeta jaŋ to. Kiliŋ Aisa Baby la suuti sotoo. Alhamdulillahi, m be Ala tentu la wo la. Duwaa be ke la, ka a kumaase bii la, fo luŋ meŋ na m be sii la jaamaŋ kono ka futuwo ɲiŋ siti. Duwaa be ke la fo Ala si a niŋ kewo ɲaa, Ala si i dunoolu kundi ɲoo to. Ala niŋ joŋ ɲimmaa horomoo to. a be kafoo meŋ fanaŋ kono, mennu maŋ futuuɲoo soto jee to, Ala si wolu fanaŋ so futuuɲoo kende la. Ɲiŋ jumoo suutoo ŋa ɲaatiliŋ meŋ na teŋ, wo horomoo niŋ a barakoo to. Ŋa a loŋ ne niŋ Anti Sali niŋ Anti Mai, niŋ i ye ɲiŋ moyi, i niyo si firiŋ. Saabu ko saayiŋ koni, you know, saayiŋ koni, niŋ competition te naa teema saayiŋ, a be dulaa koteŋ ne to. Ŋa Suware kundankoolu, ala baraka, ala baraka Suware kundankoolu. Ŋa ɲiŋ loŋ Suware kunda, niŋ i ye meŋ muta i la politikoo to, i ye wo le muta jee naŋ. Wallahi, ŋa a miira NCP Sheriff Dibba, a ye support meŋ soto Lower Badibu, surtout Suware kunda, a maŋ wo soto, m maŋ a miira a ye wo soto hani Central Badibu to. Ka ɲiŋ meŋ fo Sambujang Kadi Suware ɲolu, Fode Babajo ɲolu, wolu le mu moolu ti Suware kunda kono, meŋ ye a loŋ ko i ye politikoo muta nuŋ NCP nkoolu ye. A ye a kende niŋ kaatoo be konte la, moolu ka wolu daa bondi jee to le, Lower Badibu ka wolu daa bondi jee to le. Fode Makalou, i ye a la dipiteyaa ke le, fo Ala ye a dandi. And a la base mu mintoo le ti, Suware kunda jee to. Meŋ ye a taa bulu, Maa Janko, wo ɲoŋ, fo coup d'État keta. I ye a moyi? Woto niŋ Suware kundankoolu naata, ko i naata Yakumba le muta baa ti, aduŋ niŋ i ye a je Yakumba muta baa ti, i ye a la mammaŋ le je politikoo kono, a be karoo meŋ fanaŋ na, wo karoo wo le ye i ɲaafaa. Wo ye a tinna ka a muta politikoo, nte ye ɲiŋ miira ka a fo ko n na politikoo de, bii i naata le ka n liimandiyandi, meŋ sotota jee to kunuŋ, wo le be jee to hani bii. Ka ɲiŋ mu liimandiyaaroo le ti doroŋ, ka a fo ko n be ɲiŋ ne ke la, ali si n loŋ kati ka a fo ko kunuŋ n be daameŋ hani bii n be wo le to. Woto n be ali tentu la baake. Chairman, i ko Sambujang Kadi Suware, ko wo le mu i mama ti. A ka a mama. A ka a mama. M maŋ a loŋ fo i be kee kendeyaa noo la ko kaate de. Kaatu wo kee kendoo faŋo loŋ wo ti. Badibu bee ye wo loŋ ne. Bituŋ, i tambita wo la le. I tambita wo la le. On the 4th of December. On the 4th of December, katafayi sansaŋolu be tara la le Suware kunda kono. Fo i be tambi la, fo i tambita a la, fo i maŋ tambi a la, n be wo loŋ na wo luŋo le la. Kaatu ate kaloo katafayi sansaŋolu melu to, feŋ buka boyi jee to. So bituŋ, n bi jaŋ, nte ŋa a loŋ ne nuŋ de, saayiŋ n si fanaŋ loŋ. Bari n be ali daani la kuu kiliŋ ne la, ali ŋa a kata, n kana soŋ moo ye n ɲori fitinoo kaŋ. Kaatu bii, feŋ te n niŋ melu be ɲoo saba kaŋ, feŋ te i bulu bankoo kaŋ. Kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ka a fo ko a si UDP too tiɲaa, kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ka a fo ko hani katafayoo faŋ, a si a baayi noo, wo dammaa ne mu i la miirayaa ti. Bari ntelu le be ɲiŋ loŋ na ka a fo ko ntelu la, n na haajoo meŋ be n bulu, n be meŋ nooma, n te soŋ na moo ye n na wo haajoo ɲiŋ, moo ye wo tiɲaa n bulu. Moo la nendiri te a kendi la. Ŋa kuu ke, moolu si a fo ko hani a maŋ ɲaŋ na ke la. Moo la kuma kuntaŋ te a ke la, wo kuu kuntaŋ te a ke la, really, ŋa kuu ke bankoo kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko moolu si a fo ko, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ fanaŋ ye ɲiŋ ke? Kaatu meŋ foloo ye kuu ke, moolu buka wo taa je de, meŋ labanta a ke la, moolu ka wo le taa je. Woto niŋ i ye ite ɲori, i ye i kuwo ke, ite la nendiroo ite wo je la. Ite le nendiroo meŋ ke, ite be wo hanu la ɲaameŋ, moolu bi naa wo le je la. Woto, m be ali daani la ko ŋa n na politikoo ŋa a taamandi sans fitinoo. Kaatu, niŋ kuu keta bankoo kaŋ doroŋ, a be ke la ntelu le la disadvantage ti. Aduŋ n na disadvantage maŋ lafi wo la muumee ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani bii, moo kiliŋ kiliŋnaalu be le jee to Suware Kunda saatoo kono. Aniŋ moo doolu fanalu be Lower Badibu kono jee to le, ali niŋ mennu ɲoo loŋ kunuŋ, ali niŋ meŋ ka kuu ke kunuŋ. Bii, ali be sabariŋ ɲoo la. Wolu moolu mennu ka a fo ko ali niŋ i be sabariŋ ɲoo la, ali te kamanaŋ, i ye naa i kafu ali ma. Doo lafita naa la, bari a lafita le moo ye taa a nooma. Aduŋ wo, n sonta wo la, hadamadiŋyaa loŋ wo ti. Moo wo moo lafita ka a fo ko a la valeuroo, moolu ye wo yitandi a la. M bembaa, ite niŋ ite be kuu kiliŋ kunuŋ, i be muŋ ne la jana? I ye a mudaa de, i ye a mudaa, a ye naa kafu i ma. A si ɲiŋ loŋ kaatu ka a fo ko, niŋ i ye a je nte taata de, m bembaa Daabo le diyaamuta n ɲe. Wo le ye a tinna n taata. Bari niŋ n ko m be a fo la ko, muŋ na ŋa a fili jee to, ate be a faŋ loŋ na le. Hani. N kana a fili jee to, a ye a faŋ loŋ. Kaatu niŋ i ye a fili jee to, a ye a faŋ loŋ, a la kartoo a ɲanta meŋ dii la i la, a te a dii la i la. Woto, ŋa i mudaariyaa, i ye naa, i ye sayi patiyoo kono. Gambia bee de, ŋa a miira, Faala ye domandiŋ fo jee le de, you know. N te a fo la ko kalantayaa, bari kuwolu mennu keta Lower Badibu, a maŋ ke dulaa to. Bari fanaŋ, ŋa doolu loŋ ne. Ŋa doolu loŋ ne, mennu maŋ i loŋ, wolu le ye i ke kuu baalu ti. Mennu maŋ i loŋ, wolu le ye i ke kuu baalu ti. Wolu ye a miira ka a fo ko i si kuu ke noo. No te. I ye meŋ fo, niŋ a tara wo le mu tooɲaa ti, ɲiŋ ɲoŋ kafoo te sii la jaŋ to de. Aduŋ ŋa a loŋ ne ka a fo ko ɲinnu dammaa maŋ ke kafoo ɲiŋ ko mennu naata ɲiŋ muta baa ti. Doolu be kooma le. Baa kasabala fo moo luulu, fo moo luulu ɲoŋ. Mennu ye a loŋ ka a fo ko i kalanta, i ye a tara i bee bota saatee kiliŋ le fanaŋ to, Lower Badibu. Wolu le lafita ali too ti, Lower Badibu too tiɲaa la. Bari i te a noo la. Baawo Lower Badibunkoolu, moo soobewolu le mu i ti. Lower Badibu moo soobewolu le mu i ti. Kuu soobewo dammaŋ, i ka tara wo dammaŋ ne to. Meŋ faŋ be wo yitandi la, ali ye yeloo, ŋa a miira yeloo week ke tumoo meŋ na jee to. Yellow day ke tumoo meŋ na jee to. Wo luŋ nte ŋa a miira netoo be ɲaamu, n ka a je to fonkoolu te mobile, bari domandiŋ yeloo be ɲaamuta la. Niŋ a tara ko, wolu mennu ko i ye Lower Badibu taa le, niŋ a tara mu tooɲaa ti nuŋ, wallahi, wo luŋ yellow day te soto noo la jee to. Bari hani bii de, niŋ a tara i ye a taa, i ye grey day, n ko grey loŋ baŋ fo, grey loŋ baŋ? Yoo, grey loŋ. Yoo, i ye grey day organize jee to, bari boŋ, aduŋ be ŋa a loŋ ne grey be ke jawuyaariŋ ɲaameŋ. I ye wo organize. Bari, m be yamaroo meŋ labaŋ na, wo fakke hakkili bulandoo loŋ ɲiŋ ti. Ko, ali taata ka loo raŋ to. Karta safee waatoo siita tumoo meŋ na. Kabiriŋ i ye a kankulaa, ali bee be korontoriŋ. Ko karta fayoo a be kumaasee la luŋ meŋ na, ali bee ye ali faŋ parendi a la. Ali loota, ali ye haajoolu bula. Ka loo raŋ to. Ali ye kartoo taa. Daliiloo meŋ ye a tinna ali sonta loo la raŋ to puru ka kartoo taa, atelu ye a loŋ ne. Ate le ko ɲiŋ karitoo meŋ be a taa la, wo le mu n semboo ti, wo le mu n kaŋ ti. Ɲiŋ karitoo le be a keŋ na nte be president sindi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ karitoo le be a loŋ nte, n be dipitoo sindi la, n be n na kansiloo sindi la, n be chairmanoo sindi la. Ɲiŋ karitoo le mu n na jooraŋ ti, meŋ ye a loŋ ka a fo ko n be wataajoo bayila la. N lafita meŋ ye ke ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, n na ɲiŋ karitoo wo le be a ke la n ɲe. Wo le ye a tinna i taata karitoo ɲiŋ taa. Kaatu fayiluŋ niŋ wo siita, i kana haaju koteŋ soto. I ye haajoolu bula ɲaameŋ puru ka taa karitoo taa. Hani bii haajoolu bula, i ye taa i loo raŋ to, hani a tara mantooroo waati 2 le mu. Kiliroo be futa la i ma le. I ye i la karitoo joloŋ, aduŋ ŋa a loŋ ne ali be taa joloŋ na boyitoo meŋ kono, boyitoo meŋ ka fo ko netemunkoo le mu. I be duŋ na karitoo, hani a tara diboo kono le mu, netemunkoo ka funti. Ali ye ali la karitoo ke boyitoo netemunkoo kono. I si naa ɲiŋ ɲoŋ ye bo, i si naa ɲiŋ ɲoŋ. Gambia ye a koo dii ɲiŋ na. N be ali tentu la, n be ali jayi la, ɲiŋ mu buuɲaa baa le ti, ɲiŋ buuɲaa ɲiŋ, a maŋ ke Yakumba dammaŋ la buuɲaa ti. Bari UDP bee la buuɲaa mu ɲiŋ ti. Kaatu niŋ i ye UDP diŋ kiliŋ buuɲaa, i ye UDP nkoo bee le buuɲaa. And atelu duŋ fanaŋ faŋolu mu buuɲaa moolu le ti. Buuɲaa moolu, wolu le ka moolu buuɲaa noo. Ali abaraka baake, n be ali tentu la, n be ali jayi la, ŋa a loŋ ne ka a fo ko baa mutoolu keta le, bari baa meŋ ye a loŋ ka a fo ko a si loo dipitee buŋ kono, a ye a la kuwolu ke la jee to. M maŋ a miira moo kuta lee wo be a muta foloo de. Wo maŋ muta foloo de. So, ali abaraka baake. Ali abaraka. On the 4th of December, on the 5th of December, n be jikiriŋ ɲaŋ ka a fo ko ali bee be tee London de, ali ye taa ali baamaa yaa. Bitubo meŋ ɲanta ke la wo luŋ, bitubo ye ke wo luŋ. Ali abaraka. Wassalam. Abaraka baake, His Excellency. Liiroo sutiyaata toŋ la saayiŋ, diyaamoo banta. Bari ali baamaa ye bulufeŋ soto, a ko ali naata meŋ na, niŋ ali be muru la ali la paasoo. N si chairmanoo kumandi, ŋa a dii Honorable Mbemba la, wuli luulu le mu, puru ali ye a ke paasoo ti. Honorable Yakumba ye wo le dii, puru ŋa a dii ali la. Ali la chairmanoo ye naa jaŋ puru Honorable Tambadou si a dii ali la. Chairman. No, chairwomanoo ye naa, chairwomanoo ite ye naa taa, bayiri ite sutiyaata. Loo jaŋ rek a si a dii i la. Wuli luulu le mu, a ko ali la paasoo. So, bayiri saayiŋ, Alpha Ba diyaamuta. Alpha Ba diyaamuta, n be n na Honorable Ba, meŋ keta Mister Gassama ti. Tooɲaa, tooɲaa, ŋa a loŋ kitaaboo niŋ wo be keeriŋ nuŋ, bii n be meŋ kono, n te tara la wo koto. Bari a mu moo wasariŋ ne ti, moo le meŋ ye a loŋ ko UDP le mu a ti. UDP ye beŋ wo beŋ kumandi ɲiŋ boloŋ kono. Nte ka Mister Gassama je, a ka a faŋ summotoo le mala. I naa fo i niŋ a bi taa ɲoo la, wo ye a tara jee, bari i be a je la le. Wonto, wo ye bankoo la kanoo niŋ patiyo la kanoo yitandi a la karoo la le. Niŋ Ala sonta, niŋ tombondiri doo naata kotenke. Saayiŋ moo te moo yitandi la moo la, moo bee ye moo la kuloo looroo de. Moo wo moo mu kuloori wo kuloori, i mu moo siifaa wo siifaa de. Ɲiŋ kuu siifaa le ka a yitandi. Bari ko Ala niŋ a be fisamayanteyaa dii la moo wo moo la, a ka jarabi kuu le laa i kaŋ meŋ be i niŋ moolu bo la ɲoo to. Niŋ i ye wo walaŋo sawuŋ doroŋ, i lafita fisamayanteyaa meŋ na, wo be soto la niŋ Ala sonta, inshallah. By 4 December, fisamayanteyaa m be a soto la. Salatu ala nabi. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله. Kamara Ba, i taa saajio ɲiŋ taa, after m be a siti la motoo kono n naa a samba. No, ɲiŋ kuruwo, n te saajio. I don't need kuruwo de. Ali soŋ, ali soŋ. Ŋa a foloo ate le la luŋo la de. Ali ye meŋ je ɲana. Ŋa a foloo bii le la. Waatoo silo kutu doo loŋ. Kutu doo loŋ so bari mun ko la. Ya Allah. Naam. Waatoo siita, siita straight. So i keta ɲaadi? 2021 December, State House. Naam, bari mun ko. A diyaata, a diyaata. Ha? A diyaata. So, bii Kamara Baa ye bulu kutuŋ miŋ naati, a naata ate le foloo ye. Ate le foloo ye a je. Inshallah. So, alhamdulillah. Naam. Baraka, baraka, baraka. Yaa kay, bii kay, ali diŋolu bee be a je la le bii. Inshallah. Naam. Ali fanaŋ ye a baraka. Amin ya rabbal alamin. Ala baraka. Thank you very much. Ali bi naa jaŋ ne de, ali waatoo ɲini ka ali ye naa jaŋ. Ali ye naa jaŋ. Too naatoo maŋ beteyaa. Ha? Too naatoo maŋ beteyaa. Alhamdulillah. Adama Barrow too naatoo. Ko fo jalo way ni. I think you like it. Huh? Anyway, gradually, gradually, gradually we will be there. Thank you, Kamara Baa. A baraka baake. Very much. I la dookuwo beteyaata. Fana ye a baraka. Alamaa Ala ye i joo. Amin. Alamaa ye i taa, i ye taa State House. Amin. I be taa ka wo le to. I ye Ousainou, dooyaa Numukunda Ousainou Darboe, i ye a samba State House. Amin ya Rabbi. Alamaa Ala ye wo ke. Amin, amin. Amin. Baadiŋolu, ali ɲaa be wo le la, ɲiŋ Balimunkoolu. Aniŋ nte taaloo, namo. Mune man dal fii. The recent development about Kamara Bah office, we have seen it. So, yes. What would you say in that? Just congratulations. Thank you. This is for country. Indeed. You are playing your part in national development, indeed, contributing your time, energy, effort towards it. Just to say we appreciate you, Kamara Bah, and then we hope December 4th, inshallah, you will be doing this while we celebrate. Indeed, thank you, thank you. Thank you. Ay, a fo a ye ko bayoo ɲiŋ naata le. A fo a ye bayoo dii la, ŋa a samba. I ɲanta kodoo le dii la naŋ, ŋa a samba ka fo ko ɲaadi. Hani de, a ko a be kodoo kii la naŋ, ka a dii la musoo la feŋo. Musu kodoo, m buka lafi ka n daa dundi, m be a murundi la a ye le. 660 dollars. Bari n ɲanta niŋ Sadio le naata, mbi ka ɲiŋ ne ke n na de, Badibunkoolu. Niŋ Ousainou taata daa wo daa, niŋ i ye Sadio buuɲaa dii n na, i ka a fo n kooma le, m buka baa kalama. Hani i buka soŋ na n kudee la faŋ. Kamara Bah fo i ye wo bula de. I maŋ ɲaŋ na wo ke la de. So, chairman, bii fanaŋ ka, komi Kamara Bah Official ye bulukutoo meŋ bondi. I fanaŋ si i la sewo fanaŋ fo noo. Badibunkoolu. Oto bari, Ado, naa nataaloo, mobile naata, naa nataaloo, nataaloo, nataaloo. Musoolu, ali naa jee. Musoolu, ali taa jee. Ali ɲoo domandi. Ite taata maa baŋ. Atolu le taa loo teŋ, kooloo, kooloo. Kooloo, kooloo. Okay. Saayiŋ moo bee le journalist ti. Saayiŋ i lafita taa la, minnu be. Sometimes. Ay, ite le naata. Kamara Bah. Naam. Ndew ma taa kale. Ali Kamara Bah soba. Yoo. Ado, aca. Kamara Bah ko. Ado siida. Ado naa jaŋ maafaŋ. Sadio ko wuli. Good. Sadio ko wuli. Yoo. Ɲiŋ sakotoŋ warata baake le de. Mayo. Aniŋ na paatiyo taa, musoo meŋ doo be a dooma teŋ, aniŋ mennu maŋ keo soto, fo Ala si i bee so ke kendiyo la. Ala niŋ Bismillahi rahmani rahim. Sonko, i daa siti le. Fo ka taa bula numéro ko. Baadiŋolu, ali ɲiŋ sakotoŋ baa je la, naŋ dindiŋolu la kono, aniŋ Junkuba. Aniŋ Junkuba, wo le naa. Ala si taa jaŋ, Ala si taa jaŋ. Ɲiŋ wo de buuɲaa, alhamdulillahi, bari bunkoolu wolu doroŋ. Moolu, moolu ka party leader fo ɲaa, buuɲaa, moo le ka buuɲaa ke. Ali ye a je le Badibu Suware kundankoolu ye meŋ naati Yakumba, Honorable Yakumba ye. Wo to pour ka i tentu ka i jayi, a ɲiŋ bota fankoo meŋ to Ala kana naasi. Bari ŋa a loŋ ne ko on the 4th, 5th, sakotoŋ fasoŋ doolu be fundi la. I ka a muna Junkuba. Naamu. I niŋ baara, i niŋ baara. Baraka. N kontaanita baake le. Sewo ta. N fanaŋ mabeeta ɲiŋ to bii, n kontaanita baake le. I ne mu Aisa Bah ti, a fanaŋ mabeeta ɲiŋ. Spain koolu, m be ali kontoŋ na, Spain, Germany, Italy, Swiss, France. Dudu ali pare kate fo siita. Inshallah. Adama Barrow saayaa, kaatu wo be taa kaŋ ne. Ousainou Darboe saa, wolu siloo kaŋ na. Kumoo banta le fereŋ. Efo, efo. Wo asobi muŋ be feŋko kono, naati a dii paa bi. Fo ɲiŋ ko a be a dii la i la be kuru dii. Yeah, okay. Chairman, Ala baraka. Yeah. Alhaji Bamoro. Bii Kamara Bah, i ka a fo na beneen façon, beneen fame. Naata ɲaa wo ɲaa le, so ŋa a loŋ i faŋo le ye a je. Kamara Bah, i la duwaa ɲiŋ, alhamdulillahi, niŋ moo jamaalu bee. Kamara Bah, m be duwaa le. M baalu daa be duwaa le. Jeneba daa be duwaa le. Daabo Kunda family bee be duwaa le. Alfuseni Daabo aniŋ Aja Daabo, a bee be duwaa le. Bankoo bee be duwaa le. UDP bee be duwaa le. Alamaa Ala ye niisondiyaa, kendeyaa niŋ suturoo niŋ mantaa beŋo la. Ala maa i la kuwolu kafu la ye tambi ɲiŋ na, kiilaa kanoo horomoo. Niŋ a diyaata Ala ye, wo be ke la. Inshallah. Kaatu UDP mansakunda, n dunta wo le kono. Niŋ a diyaata Ala ye, wallahi i be i faŋ je la buŋ jaŋ, jaŋ, jaŋ baa le santo. State House to. I niŋ i faŋ suŋ officeolu be tara la jee. Inshallah. Baraka, baraka. Ŋa wurle. Hey. Chairman. Ŋa ko i ye kuma le foloo nuŋ bari i maŋ a labaŋ. Ok. Bii i ye a je le Kamara Bah official page o naata ɲaameŋ ɲaama. Bari moo bee de credit saŋ noo la. Ɲiŋ ŋa a dooyandi jaŋ ne to bari a warata baake le. Ok. N si a londi noo jaŋ ne ŋa a warandi. Ok. Aniŋ m be boloŋ kono. Ok. Screen o be tara la yaayi na i la constituency, i la region o kono jaŋ. Ok. I be a samba la Talindi, i be a samba la dulaalu to, moolu bi taa kuru la, i be a juubee la. Ok. Ŋa wo political siifaa le, ŋa wo miira wo la. So, i si muŋ ne fo noo? Kamara Bah ɲiŋ de, fo ka duwaa i fanaŋ ye siimaa niŋ jaata kendeyaa niŋ harijee firiŋo. Aniŋ i be politikoo meŋ na. 2021 December, a ye m bee tara siimaa niŋ jaata kendeyaa kono, aniŋ harijee firiŋo. N ka duwaa i ye wo la, n ka duwaa moo bee ye wo la, n na first lady fanaŋ be jaŋ meŋ keta Fatou Jagne ti, women mobilizer. M be duwaa la a fanaŋ ye, siimaayaa baa niŋ jaata kendeyaa niŋ harijee firiŋo. A loo dulaa ɲiŋ ɲaata, A daameŋ saaɲi, daa wara kuma fo le be seeriŋ. Niŋ doolu diyaamuta, i si a fo ko UDP wo te keeriŋ, wo barita le. Bari niŋ Ala sonta December, Kamara Baa be koyi la. I ye a loŋ Kamara Baa, duniyaa, moo ye soŋ dookuwo la. I ye muɲa, i ye sabari. Wallahi, niŋ i ye a je UDP futata jaŋ bii, Kamara Baa muɲoo niŋ sabaroo le aniŋ dookuwo. Wallahi, dookuwo buka moo neenee. Sanji 22, a muta, a lipa, a faa, a soroŋ, ŋa a bee taki, n ko Gambia le jarita n ɲe wo la. Ŋa n niyo laa pour ɲiŋ bankoo ye. Kamara Baa, i ye a miira ntolu si tuluŋ ɲiŋ bankoo la baŋ? Wallahi, n te tuluŋ na a la. Wallahi, wallahi. Baawo i ye moo wo moo je n kono, wallahi, ŋa kuu noo n faŋ ye ne, ŋa kuu boo noo n na dimbaayaa kaŋ, bari ŋa wo bee tu jee, n ɲinata wo bee la, n ko n na bankoo. Woto nte sonta ko, ŋa meŋ fo santo n be wo le fo la jaŋ. Ŋa ɲiŋ ne jiki ko, niŋ Ala niŋ kiilaa sonta, niŋ ŋa Ousainou samba State House, Gambiyankoolu be ɲiŋ ne nimisa la, niŋ ŋa a loŋ nuŋ ŋa a samba naŋ juuna. Bari i ye a loŋ ko niŋ waatoo fanaŋ maŋ sii a buka sali. Ala maa m bee so la simaa niŋ jaatakendeyaa la. Kamara Baa, i niŋ baara baraka. A baraka caamaŋ, a baraka baake, Alamaa Ala ye ali ɲimmaa futa ali ka taa daa wo daa. Iya. Ŋa a miira moto bi naa taa kaŋ, i be sii la le i ye a fo sa. Ok. Problème t'a la. Tooɲaa, tooɲaa be daameŋ. Bii ntolu kontaanita baake. Ite le mu jumaa ti foloo? Nte le mu Modou Lamine Konte ti. Kewo meŋ be komi Ousainou Darboe ka bula wo nooma, wo nte moo ye nimisa ti. Wo mu ntolu nafaa dammaa le ti. Nte meŋ be looriŋ teŋ. Nte Ousainou Darboe m be a too laa la luŋ meŋ, ŋa a too laa luŋ meŋ, wo luŋo ko n ɲe le bee muta. Wo tumoo wolu ne mu Ala loo foloo ti. A tinna Usoo Samba. Ŋa kuliyaa ke jee, niŋ i ye a ɲininkaa sa. Wo soomoo ne so fara, i ka n ɲininkaa muŋ ne ye a tinna i ye a too laa, n ko n kanuntoo le n kono. Aduŋ ŋa a loŋ ko wallahi, wo kanu Ala te wo falee. Inshallah. Ala be kayiroo dammaa. Inshallah. A baraka baake. Network o de futa la jee, because n na feŋo be jee, naa, naa, naa. Yaa, a baraka baake. Yaa, yaa, a baraka. Woto, muru naŋ, because n be muru la kom. Kemo, honorable, kumoolu ɲiiɲaata, i beteyaata. Bituŋ, i fanaŋ ye muŋ ne soto, i si meŋ fo noo ɲiŋ kafoo la naa la, aniŋ Kamara Baa Officiel bii, a ye feŋ ne ɲamboo, a ye feŋ ne kulli ali la beŋo la Badibuŋ. Kaatuŋ tooɲaa loŋ Kamara Baa Officiel, pour a ye futa teŋ, Badibunka jamaa le ye semboo ki jee, Badibunka jamaa le ye faasaaroo ki jee, fo ka futa teŋ. Niŋ i ye a je moolu bee be a fo la, moolu le ye a muta n fee. Moo bee niŋ i too, bari muŋ ne i ka Kamara Baa fo? So, woto Badibunkoolu be wo kono le, woto niŋ ŋa ɲaato taa soto, ali la duwaa ɲimmaalu, ali ka meŋ ke, niŋ n taata jee waati wo waati ndiŋ, n fanaŋ be a fo la ko a jaabita n ma le. Sa, Kamara Baa, n si a fo alhamdulillahi rabbil alamin. Niŋ i ye a je ɲiŋ bee sotota Ala taa koolaa UDP aniŋ Honorable Alhaji Ousainou Darboe. Bari inshallah, i ye ɲiŋ kafoo meŋ je teŋ, wo kafoo ɲoo wulu wuloo le be Badibuŋ. Suware Kunda mu dulaa le ti daameŋ ye a loŋ ko nte faŋo baamaa bota wo le to. Niŋ ko nte mu Suware Kundankoolu ti. Suware Kundankoolu ye meŋ ke teŋ, saatee koteŋ moolu fanaŋ ye wo le ke. Badibuŋ, n si a fo, surtout Lower Badibuŋ. N si a fo alhamdulillahi rabbil alamin. Niŋ i ye a moyi jaŋ bii on the 4th of December, Badibuŋ faŋo dammaa nte, across the entire country, UDP under the dynamic leadership of Honorable Alhaji Ousainou Darboe. Kamara Baa, ɲiŋ kuu buka noo, Mandinkoolu ka meŋ fo noo. Ɲiŋ mu kuu le maa meŋ ye a loŋ ko a banta le doroŋ. A banta le doroŋ. Kuma n be feŋ ko la doroŋ. Ɲiŋ kay. A katita le doroŋ. Ɲiŋ kay. Parce que kibaaroolu moyi le ko boloo kono. Kibaaroolu meŋ ke saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Moolu taata meeting la dulaa doolu. I la meeting ma even no wala wasi. I la meeting ye a janjaŋ. Wo kamma la n be a fo la Gambiyanolu ko, janniŋ i be a fo la ko no on the 4th of December, mennu ye a loŋ ko i be balandiŋ, ali kana balaŋ, meŋ ye a loŋ meŋ be Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Koleyaa meŋ be jaŋ, moo bee ye a loŋ ne. Baluwo la karoo le nte, jaatakendeyaa la karoo le nte, agriculture la karoo le nte, karoo fannaa la karoo le nte. Nte mu feŋko professional teacher le. You understand? Nte ŋa a loŋ meŋ be jaŋ, Gambia jaŋ. Wo le nte saayiŋ, most of the Gambians, mennu ye a loŋ ko i ye sotoo ke, i bee ka i diŋolu samba noo private school olu to. Muŋ na nte moolu be wo ke la? Because we feel that your quality is in the private school rather than your public school. So niŋ n lafita wo bee bondi, ali ŋa n na kartoo sika ŋa a dii Alhaji Ousainou Darboe la come on the 4th of December. A munta ko Kamara Baa ŋa wo le soto, foloo meŋ foloo. Bari m be a fo la i ye ko, m be laayidoo taa ɲinaŋ, diyaamoo be ke la le. Kemo Gassama be diyaamu la baake ɲinaŋ niŋ Ala kitiita. A be diyaamu la baake ɲinaŋ, ali ye a moyi le. Kemo Gassama, a baraka Suware. Woto m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be ali nimbaara la baake, waatoo banta. Fereŋ, fereŋ, fereŋ. Sa, Junkuba. Woto, ali ni Ala baraka fo waati doo.